Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum mereka sering jawab nggih. Masih asik HP-an. Ngejel absen orang nggak bisa. Pilih di mana nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisan maning ya. Kita nenek pengajiannya salam tok cukup ya. Assalamualaikum setengah jam. Semoga keselamatan dan rahmat untuk kalian semuanya. Kan begitu. Nenek sing mengucapkan salam wong kafir. Jawabnya pripun, Bu? Kan seniki pun musim nggih. Salam niku jadi salam nasional. Siapa bae ngucapna salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal wong Kristen nggih. Ya kalau itu dijawab menurut pendapat ulama wa alaika ayat kemawon nggih. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, wabil khusus para sesepuh kini sepuh sing swidak tahun maring dhuwur yang saya hormati semuanya saja. Mudah-mudahan pertemuan kita hari ini adalah sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sepulang dari taman ini Bapak Ibu ditambah rizkinya, ditambah barokahnya, ditambah sehatnya, ditambah segala kebaikannya, semakin bertambah bahagia di dunia dan insya Allah kelak di akhirat. Sing lagi dagang mau moga-moga laris. Ya. Bapak Ibu lan sedherek, pada kesempatan ini saya mau menyampaikan nanti kira-kira sampai jam berapa ini ya? Jam berapa, Bu? Ini jadwalnya kula pun telas teng undangan jam 6.15 sampai pukul 7.00. Jatah kula pun telas niki. Wis kadung enteng didawakna sisan nggih. Tekan jam sangat kuat, Bu. Jujur-jujuran baik ya. Aku wis nyiapna wedang loro ya. Nang tas ana loro aku. Aku nek luka-luka minimal gawe 2 botol minimal, Bu. Iki botol sing nggo branding minum, mangke dijog maneh. Monggo disiapakan pulpene kali bukune. Niki anu mandan suwe mandan dawa materine mandan akeh. Bapak Ibu lan sedherek, kita itu hidup di dunia adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi segala aktivitas kita adalah untuk beribadah kepada Allah. Dolan maring taman niati pengajian kanggo ibadah maring Gusti. Abot niki lho nek mboten krana seneng krana abot banget Ibu, asli abot banget temenan. Esuk-esuk kudu adus basi, urung sarapan, urung masak, mangkat maring taman.
arep mangkat motore gembes, piliki piten maring mburi pite ya pada baik gembes ngenteni ana wis pirang-pirang wis tekan kene urung mulai misale kudu sabar nggih diniati ngibadah napa-napa nek diniati ngibadah kepenak nggih. Nah karena sekarang masih dalam rangkaian 17 Agustus hari apa Bu? Kemerdekaan. Coba sing anak urutane karo 17 apa baik misalnya siji 17 Agustus nggih. Loro 17 Ramadan. Peristiwa yang biasanya dikenal dengan nuzulul Quran. Terus anak maning 17 apa maning? Rokangat. Itu buka kangen teman guys, Sul. Kenceng banget nih. Pokoknya mangke rampungnya pengajian sentongnya banyu niki nggih. Nek urung tong wong rampung. Ayolah suwe-suwe nana. Nek kepenak purwa kenapa kula nu rajin mangkat ngaji teng taman kota termasuk insya Allah tidak pernah absen kecuali ada uzur. Diperintah ya mangkat, orang diperintah ya tetap mangkat. Diperintah nang kepala sekolah ya mangkat, orang diperintah nang kepalanya ya tetap mengkone kayak gue. Siki tiga absen, siapa yang trouble, ya ora apa-apa karo mlaku. Aku mikir absen, glunting, lho aku nang tengah taman kota pembicaraannya kok Anda di luar area. Terus ana maning 17 rokangat nggih. Nah, yang ingin sampaikan ke nang aku saya sampaikan niki 17 niki Pak Sendot. Jadi mandan suwe nek 17 isine siji kuwi 2 menit berarti 34 menit. Nek siji ureane mengko 4 menit berarti pira kuwi? 17 ping 4. Ya kira-kira kuwi lah. Sing wonten perlu mboten napa-napa mangke ngacung tangan izin nggih. Bapak Ibu lestari saya. Ya jamaah dalan nate pesen kados niki dikutip teng Profesor Abdul Mukti nalika pengajian Ramadan pada tahun 2021 yang lalu. Pesennya kayak niki. Dadiyo kiai sing kemajuan. Napa Bu? Dadiyo kiai sing kemajuan. Ajak kesel anggonmu nyambut gawe kanggo Muhammadiyah. Tak pilih maning dadiyo kiai sing kemajuan ojo kesel anggonmu nyambut gawe kanggo Muhammadiyah. Saged dipahami nggih? Sing Jawa, sing Sunda ya kata-kata paham. Jadi kita ini dipesan oleh Ahmad Dahlan kok dari kiai kabeh. Warga Muhammad iki kudune dadi kiai kabeh. Diundang kiai, aja kalau para kiai sinang ngaring Solo. Nang Solo malah kiai nggo nyebut jenengan sapi sing jere sakti sing jenengane Kiai Slamet. Ana maning Kiai Setan Kober. Oh, dene maning. Dadi kiai sing kemajuan, sing maju, modern, canggih, ora ketinggalan zaman. Ya kiai siki kan pada modern-modern kae. Pak Kiai Haji Sarhali nganggone blangkon. Ini sing modern tren sekarang. Macam-macam sesuai dengan tren masa kini. Anak kiai jadi YouTuber. Ya zaman siki sudah trennya sekarang.
aja kesel anggonmu nyambut gawe. Kula jenengan sami nek nyambut gawe aja ngomong kesel, engko dadi kesel. Nggih. Nah, aku kesel banget, kesel temenan, lemes. Urat-uratnya itu pada mengendur. Sing mau metentang, sing mau semangat banget kayak niku. Aja kesel anggonmu nyambut gawe. Aja kesel ya Mas Imam ya. Semangat kayak Mas Imam mangkat dewannya, mau dewan pokok terhormat. Ya gelem mangkat pengajian. Maring Tasik aku sing nyupir ora gelem malah kae sing nyupiri dewane kok keren ya. Langkah keselek. Jadi kita ini dalam berjuang jangan pernah merasa capek. Kesel secara fisik memang itu harus manusiawi. Betul ya. Tatung malah turun nang kene mikir laporan maring aku. Terus kamu dari lugu turun nang kene jenengan ini mangkat mikir paling gak jam 6 petir kita jamnya itu jam 6 naik tukang sone mangkatnya bengi-bengi bukan baling kok kawanan nang kene turunin gitu jenengan turun sarene nang ngaring kasur babut mendut-mendut nah ini terus aja kesel anggonmu nyambut gawe kanggo Muhammadiyah. Jangan pernah lelah kita berjuang di Muhammadiyah. Jangan pernah lelah. Wong Muhammadiyah jane mboten butuh kula jenengan sami Muhammadiyah ora butuh. Nek kula jenengan sami ora melu Muhammadiyah ora apa-apa. Gusti Allah mengko arep golek wong-wong sing kon ngurusi Muhammadiyah. Ora jenengan jajal. Jenengan metu kang Muhammadiyah jajal bae ora tau kembul karo Muhammadiyah ora tau melu kegiatan Muhammadiyah ngono anggar kuat mesti ada kerinduan nggih ada kumpul pengen minimal pengen infak nggih jadi kita ini di Muhammadiyah ini jangan pernah lelah berjuang di Muhammadiyah. Muhammadiyah aja ngarep-arep di alam ya di alam mana jangan minta karena kita ini berjuang lillahi monggo kali di samping ibu nggih niku ingkang sampun cumawi sing beto kunjungan di samping niki nggih kula rencange bismillahirrahmanirrahim lanjut niki jam pira nggih nembe pengantar 10 menit makanya kita ini jadi warga muslim kita ini sing modern sing canggih sing berkemajuan nanti saya sampaikan 17 pesan Kiai Ahmad Dahlan yang disimpulkan oleh Profesor Abdul Mukti. Apa itu pesannya Kiai Ahmad Dahlan? 1 ningrat tapi merakyat. Napa Bu? Ditulis nggih? Mas Imam ngesuk tuku buku ya. Tuku buku jumlahnya 500. Ora sakandel-kandel buku sing cilik-cilik ana gambaran jenengan ora apa-apa. Karo pulpen, pulpene gandeng karo buku. Ya, buku semacam notebook kok dibagi nang kene. Oke ya Mas Imam ya. Paling-paling regane siji ya 1.000 lah. Karo pulpene sing cilik, isine tok kena. Aja karo jabane men kepenak disaki, Bu. Jadi disaki. Aja ngomong angel nang kene aja ngomong angel. Ngomong angel maning wingi tek. Nah, nek ngomong ilang-ilang temenan monggo. Aku ora ilang. Ya nek kuwatir ilang ya gawe sing gede kayak Bu Watinem nggih. Nggak usah gede kayak nggak buku kayak lo ngeduk Mas Imam marem bantu buku aja ditolak buku cilik yang pertama ningrat tapi merakyat mangsane anak tugas-tugas kedinasan kenegaraan pejabat dia ningrat lenggahe nang ngarep dhewek
jenengan nek dadi kepala dadi apa aku sering pesen nek jago nek lenggah nang arep dhewek wis nang mburi dhewek nganggo masker ditutupi karo tangan tasnya nang arep bae nah iki kepripun. Jadi kita ini adalah kelompok-kelompok kaum egaliter yang kita ini adalah orang-orang terhebat, terbaik. Ya. Ini nanti saya jelaskan. Ini nomor 1. Ningrat tapi merakyat. Ya masanya kumpul lagi kumpul. Ya misalnya kita ini senajan Kiai Maskur sok ngisi, Kiai Carkali sok ngisi, siki bagiannya nang kana. Aku senajan ngisi yang orang jare kudu njeko nang kene iki nang kana karo anak kisi karo baca dolanan. Jadi kita ini bisa memposisikan kapan kita ini menjadi orang-orang yang memang layak harus dihormati, tapi juga kita memang menempatkan diri menjadi orang-orang yang harus menghormati. Orang itu terhormat karena dia bisa menghormati. Boten nggih? Nah. Nomor 1. Nomor 2, monggo dicatat nggih buat dia maka disosialisasikan teng aring PAUD nggih. Puritan tapi inklusif. Nah, iki mandan angel ke bahasane Mas Imam nggih. Puritan tapi inklusif. Puritan apa? Puritan itu nopo? Puritan itu gerakan pembaharu. Muhammad itu gerakan pembaharu. Ngane-ngane Muhammadiyah liane pada misalnya berkematian pada nelung dina mitung dina terus 100 dina Muhammadiyah ora. Ini gerakan pembaharu liane pada misalnya melakukan hal-hal yang berlebihan Muhammadiyah tidak. Tapi Muhammadiyah tidak kemudian ini menjadi merasa benar sendiri, itu inklusif. Panjenengan monggo dibaca nggih buku keputusan-keputusan tarjih Muhammadiyah. Mun ate maca dereng, Bu? Buku keputusan tarjih Muhammadiyah. Buku tanya jawab Muhammadiyah niki mbae pun macan apa dereng? Oh iya, nek dereng ya luput iki ya. Nah, nek jenengan maca terus anak kok menurut panjenengan ora setuju surati. Majelis tadi menurut pendapat saya dikutip dari kitab ini, pendapat ini dan sebagainya, ini boleh dikirim sana nanti dibahas. Nah, nanti didiskusikan. Akan diperbandingkan ditarjih mana yang lebih kuat. Yang kedua puritan tapi tidak inklusif, orang aneh-aneh. Nah, itu. Jadi kita ini harus punya semangat berkemajuan, semangat tapi tidak merasa paling benar sendiri, karena kebenaran itu adalah hak Allah. Tapi ketika sudah sampai di tangan manusia, ini menjadi penafsiran. Oke, panjenengan nate maca Quran sing monine kaya niki, aula mastumun nisa. Jadi diantara yang membatalkan wudhu adalah menyentuh perempuan. Jadi kalau Pak Sentot bersentuhan dengan Ibu Wati yang niku, batal apa mboten? Pendapatnya pirang-pirang, Bu. Nah, itu penafsiran. Maka mujtahid, ya, maksud saya para pembaharu ini saling menghargai terhadap pendapat satu dengan pendapat yang lain. Oh, pendapat satu ketika bersentuhan laki-laki dan perempuan secara fisik itu batal. Batal, pokoknya batal. Nyenggol batal, nyenggol batal. Yang dua, misalnya bersentuhan, pendapat yang kedua bersentuhan batal tapi kalau dengan nafsu mandanana serek nek ora ana ser-sere niku mboten batal. Sing nomor 3 orang membatalkan, karena yang dimaksud
bersentuhan pada ayat itu bukan dalam pengertian yang ini. Nah, wis pirang-pirang pendapat ya. Nah, kula jenengan sami nganggo salah satu pendapat cek sing kenceng, tapi kita menghormati pendapat yang lain yang tadi itu. Ini kok nggih. Wis. Nomor loro. Nomor loro nggih, Bu. Sing nyatet nggih. Siki jam tengah 8 nggih. Terus sing nomor 3, kritis tapi konstruktif. Kritis tapi konstruktif. Kritis. Muhammadiyah itu adalah mitra pemerintah yang kritis. Ya. Ini juga besok kita akan mengkritisi. Kemarin saya diskusi ya, dengan teman-teman di grup, dengan mungkin yang ada di grup nyimak bagaimana tentang pawe ini kemarin. Sing nonton, sing deleng, sing nyimak. Sing orang nonton sih ya mungkin ya hanya cerita-cerita saja. Kalau saya melihat langsung. Jam 10 esok wis pada nang pinggir gili. Setare mengko jam tengah siji utawane jam siji sinang arep dhewek. Urung sinang burine nomor pirang-pirang. Jam 10 wis mlebu wektu zuhur napa dereng. Ana manis sing dandane kami jam 09.00. Aku jam 09.00 sing dandane sing dempulake banget iki kae ngono. Abang, ijo, kuning, pirang-pirang. Kuwi nembe wong ae sing didandane urung liyane. Ingone-ingone, tumpakane. Wis pirang-pirang. Dandan mulai jam 09.00 tekan jam 12.00 kelalen ora wudu. Mangsane adzan arep salat wis ora bisa angel ngiramat domae nang aring dukun riase larang-larang nyewane 150.000 aku nyewa nggo bocah 150.000 siji nyewa memang bocah seneng wis bayar bae nggih niki diantaranya. Jadi kita belum mengkritisi besok. Kita akan memberikan menyurati atau kita udah kalau bisa jangan di waktu siang, ya. Jangan cocok mboten. Kira-kira layawan bae loh, aku nek ora nonton. Sembayang sih nomor loro. Ya kita urutane iki. Malah nih, pokoknya sih jenengane karena apa hajatan, lu lagi repot ya orang sembayang ora apa-apa. Lho wis beda maning niku nggih. Lah aku hajatan galung ora sembayang aku mulai mau aku jam 7 dandan. Aku jam 09.00 dandan maning, akad berakat ganti maning. Ora kok bersembahyang aku, ora kok bersolat. Apa begitu? Nah, kita perlu memberikan kritik ya. Kritik konstruktif namanya. Ya jamaah dahlan itu demikian. Memberikan dia kritis tapi yang konstruktif ya, yang baik yang membangun. Maka jenengan kalau punya usul monggo seniki boleh, ngendang boleh. Kira-kira pengajian iki penak nang kene apa penak nang kana? Digawe polling iki carane kepriwe ya? Menurut pendapatnya salah satu ya jajal nang kana kae wong pati-pati iki disiapna panggung kaya iki gedene yang kene ora dienggo ya eman-eman. Lah kae pada bae panggung ya. Dan jenengan cocok nang kana apa cocok nang kene? Cocok nang kene? Apa ya? Lebih nyaman apa ya? Lebih dhuwur apa ya? Jawabannya lebih dhuwur ya pembicaranya bisa deleng anak-anak. Sing lagi jajan, sing lagi gopok, sing lagi HP-an, sing lagi urungokon, sing lagi nyatet keton kabeh kae. Ya, widi shooting kabeh nampak sedot. Sing lagi apa? Ya. Yes, jadi kita ini harus kritis tapi konstruktif. Ya.
Kemudian yang keempat, sing nomor papat. Boleh tulis niki Mbah. Sing nulis malah baik ayo. Priyayi tapi melayani. Kula jenengan nengaring budaya Jawa niku wonten budaya adat sing kadang-kadang kula jenengan sami jenengan ora pas. Tapi aja dilek mentah-mentah nggih. Jadi ada istilah seperti kelompoknya Bendoro nggih, kelompoknya Raden nggih. Terus anak kelompoknya kaum sing jenengane kaum Sudra. Utamanya kelompoknya budak belian. Kelompok-kelompok yang berada di bawah itu. Nah, kita ini harus istilahnya menjaga prestis, tapi kita ini dalam rangka apa? Melayani. Panjenengan ini pimpinan pengurus, pimpinan yang ada di AUM, pimpinan yang ada di Ranting, pimpinan yang ada di Aisyah, di Ortom. Ketika diundang panjenengan harus datang. Kecuali ada acara, kecuali ada kepentingan, atau kecuali ada uzur. Ini melayani Bapak Ibu. Melayani sepenuh hati. Jadi kita ini melayani tidak pakai tapi. Melayani Bapak Ibu. Ya resikonya jadi pelayan, kadang-kadang diperintah, dipaido, dan seterusnya. Itulah kehidupan. Priyayi tapi melayani. Ini Ahmad Dahlan. Ahmad Dahlan kan keren nih kok ya. Penampilannya keren. Seperti Habib keturunan, memang Habib itu keturunan Kanjeng Nabi. Tapi beliau ini berdagang. Beliau menjadi guru, beliau ke pasar Beringharjo, beliau menjadi warga yang akrab dengan keraton dan lain sebagainya dan seterusnya. Nah, kemudian yang kelima, kaya dan bersahaja. Sugih. Jadi kalau jenengan sami nek bisa dadi wong sugih. Tapi aja semuhih. Kaya dan bersahaja bahasanya Abdul Mukti. Nek ora bisa sugih banda dunia Mas Picis Rojo Brono. Ya minimal kaya hati. Aja kalah karo lagune Rita Sugiarto nggih. Kaya hati. Hatinya kita ini kaya. Diomong ya tetap berjuang, tidak diomong ya tetap berjuang. Langkah sing mangkat pengajian, setitik sing mangkat pengajian ya tetap semangat, akeh ya tetap semangat. Kaya dan bersahaja. Jadi apa ya jenengannya? Sugih tapi adem begitu. Sederhana, tidak elitis, biasa saja. Jadi kita ini berusaha menjadi orang yang kaya dan bersahaja. Nah. Kemudian yang keenam, hartawan dan dermawan. Hartawan dan dermawan. Niki teng mriki-mriki niki. Siki langka wong sing ora duwe, langka wong sing kere, langka wong sing fakir miskin. Karena kita ini sebenarnya oleh Allah diberikan anugerah rizki yang luar biasa. Kaya menurut ukuran yang sering kita dengar itu, misalnya kewajiban zakat fitrah, zakat fitri, itu adalah ketika dia orang pada malam Idul Fitri dia bisa makan dan besok masih ada bekalnya, itulah orang yang mampu. Oke? Ukurannya sangat sederhana. Bisa bayar zakat fitri ke wong sing sugih. Wong sing ora bisa bayar dizakati, atau yang menurut penilaian kita secara Indonesia itu fakir miskin diberi. Sederhana sekali kita.
Pada zaman Nabi itu ada sahabat yang kalau ke masjid gue kelambine gantian. Kulon jenengan sami orang gantian malah bola-balik ganti. Ibu-ibu pengajian bali arep layat orang gadang kon nganggo kiye. Misalnya ya. Tapi ya ana sing esuk dinggo gue, kok apa dinggo gue, pengajian gue, layat gue, kondangan gue, muji gue. Ya anak. Yang penting prinsipnya suci, bersih ya. Nah ini. Jadi kita ini sebenarnya semuanya orang-orang kaya kita ini. Sing ngaku miskin di sini siapa? Secara hakikat Bapak Ibu Saudara sekalian. Beda kalau menurut ukuran BPS, pusat statistik, mungkin ukuran miskin ini dan sebagainya. Tapi secara substansional kita ini sebenarnya adalah orang kaya semuanya. Jenengan bisa wakaf semuanya, bisa infak semuanya. Orang bisa wakaf karo tanahnya, wakafkan pikirannya, mewakafkan tenaganya, mewakafkan kesempatannya, waktunya dan seterusnya. Bisa. Ya. Jadi tidak monopoli orang-orang sing duwe mobile pirang-pirang, sertifikatnya pirang-pirang. Kaya dan bersahaja. Maka yang keenam ini pesan Kiai Haji Ahmad Dahlan, hartawan dan dermawan. Dermawan nggih. Nek wong sing berjasa nang aring bangsa Indonesia mari negara jenengane pahlawan. Nek wong sing seneng berinfak, berderma jenengane dermawan. Dermawan. Nah, hartawan yang dermawan. Maka Rasulullah itu pernah menyampaikan la hasada illa fisnataini. Janganlah kamu iri kecuali dalam dua hal. Satu, orang yang diberi ilmu kemudian diamalkan. Yang kedua, orang yang diberi harta dia dibelanjakan di jalan Allah. Kising kudune kula jenengan sami iri. Iri teman aku ya karo Pak Haji. Aku pengen kaya dela-dela infak, dela-dela sedekah, malah wingi bar wakaf nggo gawe masjid, wakaf keramike, wakaf mimbare, malah kae wingi disusul maning kae tukang ponjan ana sing wakaf toane, coronge njaban jero. Nah, indoor karo outdoor niku nggih. Nah, misale niku kudu iri. Terus ana wong sing duwe ilmu diamalkan kudu iri. Kayak wong mah ora kaken ngomong tapi dilakoni dilaksanakan. Mituhu temen sregep dan seterusnya. Ki kudu iri. Nah, ben nggih. Mun jam pinten iki, Bu? Mun mandan ngelak mandan gas. Kali disambi malih nggih, Bu nggih. Kula niki kudu teles tenggorokane niki. Ya, ini. Anak saya udah melirik-melirik ya wis kepengen balik. Biasanya jam itu sarapan nggih, jam tengah itu. Tenang baik Sul, nanti Sul ya. Saya asistennya banyak alhamdulillah ini ya. Udah saya daftarkan ke Jarum Ulum Pak Bambang. Anak saya kelas 6 terdaftar nah. Sekarang nggak promosi ya kena. Mien nggak promosi MI Tahfidz. Lorong gue murid arep promosi kok dipoto nganggo seragam gagah banget. Ya, kamu berjasa Jul ya menjadi promotor. Sekarang jadi promosi lagi. Nah, yang berikutnya Bapak Ibu saudara sekalian, yang ketujuh. Ini mbak pitu nggih, kok tekan 17 pokoknya. Jam sangat temenan nggih ngilamat. Dengan keroncongan. Nomor 7, alim tapi tidak ekstrim. Jadi kita ini sebenarnya harus alim, pinter. Bisanya pinter apa belajar? Kiai Masbur belajar dilakoni tekan Madinah, Bu. Aku belajar dilakoni tekan Purwokerto tekan Jogja. Belajar. Nang Purwokerto, nang Jogja, maring Ciamis, dia pengen belajar maning dia. Ayo, kene bisa Mas Udin kanca-kanca sekolah maning yo lah.
dokter iki golek gelar sinang arep aja nang mburi kabeh. Jajal anak-anake ngesuk nek bisa. Gelare sinang arep aja nang mburi kabeh. Gelar nang mburi mah wis akeh. SOG yen terus ganti SPDI, iki ganti SPD. Kurang keren nek gelar nang mburi siki wis ora gumun. Gelar nek bisa nang arep. Ya, kalau haji itu kan bukan gelar itu. Gelar yang resmi yang berijazah. Ya. Lah sing ora tuh sekolah kok ya ana gelare mengko tapi nek wis ora ana gelare apa? Almarhum. Ya, orang yang dirahmati oleh Allah. Alim tapi tidak ekstrim. Orang ekstrim gue ya apa ya? Keras. Ekstrim gue tidak mau mengakui perbedaan, tidak siap berbeda pendapat. Itu ekstrim dia. Bukan apa-apa kalau orang cocok itu dianggapnya dia sebagai kesesatan, sebagai dajjal, sebagai tohut dan lain sebagainya. Nah, kita ini hendaknya menjadi orang yang alim. Maka Rasulullah berpesan, jadilah kamu kun aliman, jadilah kamu orang yang alim. Sing pinter maca kitab, Arab kitab gondrong utamanya kitab gundul nek bisa, kun aliman. Au muta'aliman atau orang yang mengajarkan senang mulang. Kemudian yang pilihan yang ketiga, au mustami'an atau orang yang suka mendengarkan. Jadi kelompok sing mandana kaya seneng ngrungokna. Jadi seneng ngrungokna ya. Malah anak sing sok pengajian orang tuh keton nang kene tapi ngrungokna. Anak nang warung, nang radius. Si kira-kira esi krungu tapi orang gelem keton. Anak kowe. Boleh tibae ngana. Kowe jig-jig WA. Nah, au mukhibban atau orang yang mencintai, orang yang apa ya suka, seneng. Jadi saya kurang mangkat pengajian, tapi aku titip ramese kawan. Jadi ngesuk nek sebulan sekali pada gawa rames gitu nggih. Wingi ana sing kurang malah sih banget orang uman kok. Ya salah sapa ki ya. Ana sing orang uman wingi. Datang golet bali terus digawang ngene. Ngesuk nek bisa turah-turaha. Nanti pada berkat nek bisa. Caranya kepriye gawa. Satu orang bawa 10. Aku wingi enggak 10. Ya, gawa 10. Gawa rames 10, gawa sulene 10, 16. Iya. Yang gua pakai dewek, gua nyontoni aku. Nek wis nyontoni gak kepenak ngajak kan. Ramesnya harga pira 3.000-an. Guyu. Jenengan ngasuna tak wae rames sing 3.000 nang rentong jenengan hebat banget Orang tang, Bu. Ngandel ora. Rames standar lho. Jangane warna telu nek ora salah. Yo, jika alasan apa? Mentaman aku ngelemat bangkrut gawa pira. Jere sapa? 3.000 neng jenengan isin gawa sing 3.000 ya gawa sing 30.000-an so gerdus. Gawa 10 kan lumayan 300.000 mendan level ya kuwe. Masa ibu keren moblong-moblong masa setengah kilo gawane rames 3.000-an 10. Misalnya. Nah ya aku kepengennya gawe 10. Nah, orang ngandel takon Mas Arif kae, pakiran. Tanggaku warna 3.000, Bu. Ya, nek ukuran ibu-ibu makanya sing wis sok dahares titik ya sedengan lah tulane kuwi. Malah kadang-kadang gelem orang tong. Bocah cilik orang teh. Wis nggih. Alim tapi tidak ekstrim. Nomor 8 ki mandan menyinggung mari para kiai niki. Kiai tapi tidak semuji. Artinya apa? Tidak merasa benar sendiri. Mentang-mentang kiai misalnya, nah, kepriwe sih aku kayak kiai ora dihormati banget misalnya. Nah, pendapatnya kiai itu pendapatnya karo Kanjeng Nabi. Al ulama warasatul anbiya, pendapatku kayak kiai ngeso. Manut baik karo aku. Nah, jadi kita ini juga sebagai manusia
Pak Kiai juga manusia. Kula niku teng pundi-pundi sok kadang-kadang mandan risih tapi wong anu disebut ya nyelingkup bae diundang kiai Pak. Nang kampus kula lagi jabat S2 diundang kiai ngundang apa kuwi? Sing ora ngundang kiai ki wong ponjean. Undangan nek ora mamas ya pur. Ana wong ponjean ibu-ibu ngundangnya yang maring aku mamas. Tapi lihat-lihatnya pada kanca-kanca di teman-teman di Ma'arif juga ngundangnya Pak Kiai. Ya ini kehormatan doa tapi yang menjadi beban ya. Tapi pesannya Ahmad Dahlan kon ada tidak semuci. Ya mudah-mudahan Kiai misalnya orang gelem misalnya anu sarapan nang pinggir gini misalnya yo si aku Kiai mosono kene misalnya. Tapi kita ini harus menjaga kehormatan harga diri yang dalam bahasa agama itu adalah ifah. Yang kesembilan, teguh tapi tidak angkuh, teguh pendiriannya, kokoh pendiriannya. Dalam hal prinsip teguh, tapi dalam hal yang tidak prinsip itu fleksibel. Kita ini internal itu harus radikal, harus ekstrim, internal. Tapi kita eksternal kita ini tasamuh, toleransi, menghargai dan lain sebagainya. Kemarin jero kudu sholat misalnya, kalau itu anaknya tegak cekeli kulo, wis ngana dandan, tapi kok mangkatnya nek wis sholat, kayak niku, kulo maring Sultan karo Gaita, anak kulo derek badan derek, karena apa? Uli melu tapi sing penting sholat, wis adzan sembahyang sholat ya, jujurna, wis berbuat tinggal lunga. Jadi sing penting sholat niku. Sampai saya kemarin membuat status, membuat tulisan ya, yang mungkin sudah ada yang baca itu di medsos itu. Dalam rangka untuk memberikan pesan spirit itu. Teguh tapi tidak angkuh, orang sombong, karena sombongnya pakaiannya Gusti Allah tok wong menungsa kowe ora ana sing bisa nganggo pakaian sing jenengane sombong. Sombong kowe pakaiannya Gusti Allah. Hati-hati. Pakaiannya Gusti Allah nek tinggo nang menungsa niku, waduh. Sungsang jempali ora karu-karuan niku, Bu. Temenan niku. Jenengan gembelengan sombong anane ora sumbar nang kana wis lah. Sumbar mari Gusti Allah. Wong aku sing ora sumbar ge dilapan. Karo kancane lagi nang hotel niku, ki nang kene panas banget ya ora tau ana bledek ya. Kaya niku kula bandar kemetu astagfirullah. Oh jadi itu orang dan segala cukur astagfirullah. Kadang-kadang kan anu karo loyang dolanan niku nggih. Istighfar ping bola-bali niku. Jadi kita ini nggak boleh sombong. Wes ora usah aku di tuntun, ora usah aku di bimbing, aku gak bisa luar dewek, pati-pati nyewa, pati-pati bayar, malah nyasar nak ngomel, terus dia merasa lebih hebat, terus misah, akhirnya malah keterima lunga, orang bali-bali tadi itu, wis ya, malah dari suwe ya, nembe jam welu, sejam maning. Yang berikutnya elit tapi tidak elitis, elit. Jadi kalau jangan sampai aku sering menyampaikan maring kepala-kepala sekolah, penampilan sing keren. Ajan desane, wong pejabat, kecuali lagi mangri sawah, arep bruun kangkung, arep matun, ya nganggo korpri loh, maring sawah nganggo korpri, nganggo PGRI, nganggo batik Muhammadiyah, kecuali batik sing wis, ya artinya empan papan, cara bahasanya embariku empan papan, jadi apa kayak kudu empan papan, ya. Suami istri itu halal, tapi kan yang pan-papan aja nang pos ronda kan orang kena. Itu nang tempat tertutup itu namanya empan papan men genah contohnya. Sing orang di empan papan ke kewan, nggih. Nah, elit tapi tidak elitis, tapi tidak tidak ningrat. Oh, aku tuli keturunane wong darah biru, masa bergaul karo wong kaya ngono, ya ora level lah. Ya itu ningrat
Tapi seniki wis mulai mandan berkurang nggih, kelompok-kelompok ningrat. Yen kan ana kelompok, kayak kelompok wong sugi-sugi, kelompok darah biru, kelompok ningrat, kelompok apa, orang belum bergaul kalau dia sekarang sudah mulai membaur. Nggih. Yang ke-11 Arab tapi tidak ke Arab-Araban. Ya kita ini kiblatnya kan ke Arab. Karena Islam dibawa oleh Nabi Muhammad di Jazirah Arab. Kita mengikuti Arab, tapi orang ke Arab-Arab benemen. Contoh misalnya jilbaban. Substansi jilbab itu menutup aurat. Orang mesti kudu kaya wong Arab, ngono. Nggih, sing penting nutup aurat. Nutup aurat ku apa ketentuannya siji aja transparan. Wis pati-pati nutup aurat malah gambare ketun kang jaba pati pedusel. Transparan. Nomor loro misale ora sesek merekecet kaya lepet. Wis pati-pati nganggo jilbab winyake kae ya kan sing menang ini kae malah pada disotingi. Merekecet kaya lepet, pati-pati nganggo kudung, pati-pati nganggo jilbab super ketat. Nah itu sing kurang pas niku nggih. Nggih jilbab ya diusahakan menutup auratnya laki-laki baina surati warukbati antara pusar dengan lutut ya. Tapi aja kayu gue masa sholat mukur nganggo kata komprang. Ya napa sah niku Bu, sing ngomong rasa siapa? Jadi nek bapaknya nganggo sarung tok ya, orang anak liyane, orang nganggo kaos kutang, orang nganggo kaos utawane klambi, orang nganggo celana, orang nganggo sarungan tok sah napa mboten? Sah, tapi ora kewes, ora patut. Kudu nganggo klambi, nggih, malah nang Indonesia ketambahan ki jane nggih. Udah kupluk sing merek nang udah kupluk kan kuwi. Jadi kan kewese pantese ya. Pun. Yang berikutnya nomor 12 kita kebut. Dalam ini rampung tenang bae nggih. Jawa tapi tidak kejawen. Jangan nanti kejawen Bu. Kejawen kuwe wong sing hebat sing napa-napa. Monggo kita menegus dumateng Gusti ingkang makarya jagat. Gustine sinten nggih pokoke menegus. Ini ku nggih. Jadi kalau saya sering mengibaratkan mau kejawen kuwe ngirim surat isinya komplit ya, pengirimnya komplit tapi orang anak kepada yatehane. Ini ku nggih. Jadi biar Sunan Kalijaga Wali Sanga gitu dakwah urung rampung ditafsirnane wis rampung. Nah ini tuh. Ini akhirnya malah nganggo kitab dewek-dewek. Kitab wong kejawen. Nah niku. Karena kita Gatoloco, kita Pana Primbon, kita Darmo Gandul niku wah, engger maca bisa ngakak pokoknya nggih. Mekah sing ngene diaranane ditafsirne Mekakah. Lha ora aja nggih. Mekah niku. Nah, jadi proses perjalanan haji itu digambarkan dalam kitab kejawen niku adalah proses menuju kepada kenikmatan. Nah, singkatnya niku. Nah, Bapak Ibu sudah sekalian, jadi kita ini Jawa tapi tidak kejawen, Jawa ini tapi tidak. Ya nganggo blangkon uli, kayak gitu nganggo blangkon tapi urusan dalam nyembah-nyembah, DP nggih. Ya kita menghormati seperlunya saja. Ya, menghormati tamu, menghormati teman, menghormati tetangga dan seterusnya. Guru yang ke-13 guru tapi tidak menggurui. Kita sebenarnya jadi guru. Nek kepengen ganjarannya akeh, engko nek sedak akeh sing doa kena, amalane akeh dadi guru. Nek ora bisa jadi guru nang sekolah, nang rumah, nang masyarakat, pokoknya kudu dadi guru. Apa mana guru dibayar lah wis. Dadi guru dibayar, uli sertifikasi, uli tunjangan, ketunjang-tunjang, uli bonus, uli amplop, uli tukin, uli THR. Dunyane uli, akhirate uli. Tapi ada sok menggurui. Kemudian yang ke-14 terbuka tapi tidak liberal, membuka diri tapi tidak terlalu bebas. Yang ke-15 taat tapi tidak radikal. Kemudian yang ke-16 bersahabat tapi tidak menjilat. Batiran, bersahabat, berkongsi, bersarikat tapi tidak apa istilahnya ngolon apa nggih?
Nek zaman ini ada istilah ABS, asal bapak senang atau asal bapak suka. Laporannya anu kepriwe acara pelaksanaan wingi beres, boron ora kayak masalah. Ngomongnya beres. Tidak sesuai dengan realitas. Nah, yang ke-17, yang terakhir, berani tapi rendah hati, wani. Jadi wong kayak kudu wani nangaring pelajaran ku ada sing jenenge syaja'ah. Anak-anak kita, generasi kita dan kita ini harus berani. Berani dalam apa? Berani dalam hal yang benar. Ya. Karena kebenaran yang tidak terorganisir pasti kalah oleh kebatilan yang terorganisir. Gimana? Wah, maka kita ini hendaknya berusaha supaya berani karena benar, bukan berani karena ada yang bayar. Wis pokoknya orang urus, bu bener bu salah, pokoknya bayarannya gede, aku ya semangat. Nah, pun coba lu niki Pak Sentot, pun nggih. Nah, niki alhamdulillah niki Bapak Ibu lah saya mandan lumayan nggih. Pitulasan jenengan nunggu di karnaval ini nganti tengklungan bersabar pengajian bersabar nganti dilakoni orang makan siang nganti dilakoni wis pokoknya ngadeg ngiyir-ngiyir nang aring pinggir dalan sek-sekan pokoknya pamit nyen wis diikutan. Nah pamane pengajian kudune kan lebih semangat nggih. Nah, jadi makanya yang saged kula aturaken Bapak Ibu dan saudara sekalian 17 prinsip atau 17 nilai yang diamanahkan Kiai Jamal Dahlan yang dinukil atau disimpulkan oleh Profesor Abdul Mukti, mudah-mudahan bermanfaat khususnya bagi saya dan umumnya bagi Bapak Ibu kita semuanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi kita semuanya. Amin ya rabbal. Semantan akhirul qauli billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.